Good morning everyone. Phung aisri sri mama khai kanchri kwtar se manukha. Mwnwi tongo. Buko bwchwima hor hwnwi saphaiya. Yangrai wngja. Bwrwi hochakma ta hwnkhe samanliya, bobo sabo horkha hwnwi thik samanja. Yang bachwi se hornai. Sweety ni bini ne bachwi. Akhai wngwi uro se samano. Bwchwima phano uro swngwi manainai ta sabo buko bwchwima bo. Hambai hindi mama, hambai. Hambai. Hambai hinwi de. Oma. Naidi, i kwtal pai rw phainai wngkha no. Tete ni papa, i kwtal pai tongnai. Agding ni papa. Agi ko, cute, cute. Kisa. Kobong kai tek sa torkha, akai pa oro thikni thana. Naithok se paio gana ta torwi pa. Ko. Pen bai se. Mamang. Ani bai tisa kang charta. Tei bini bai kanchri. Koro kwtal bai tansa bai. Ama. Ko. Mama ni t-shirt rok sokphai paikha. Hwnkhe tabuk hwnkhe biplang song sokphaijak bini yong kwtalno naiyan bai, tai bini bai cute cute dress rok twi phaikha. Hwnkhe Milky hwnkhe bamwi tongo bini bokhorokma kwtalno. Hwnkhe ko vlog no dakti rwng tongma khe phano ang rwmanliya, hwnkhe tabuk nog nai naidi ta. Hwnkhe naidi bini bai i tubumon. Chini chwrai achaimani simi taksak jora borok choya kho naiphai tongkho bono. Hwnkhe ta wngkhai sokphaijak baithang song, borok bo naiya bai phaijaknai, hwnkhe mama totoi song borok phaijak, hwnkhe toi apti song rok no nugwi mankha na. Hwnkhe tai bo naidi chini Simon song bo sokphaijak, aswk borok bangkha tini hwnkhe naiphainai, hwnkhe chwng nokhrang tong chwrai paikha. Hwnkhe bini biyongma bai masa bachwi bobo rwphaio kha, naidi bini bai dress. Aswk cute cute twi phaikha. Sarsani se koita jani mankha samanliya. Aswk khaiwi. Naidi cute cute. Tini ni se bo koita kanchri mankha, pasta manwi tongnai kha. Pasta kanchri mannai kha. Pasta? Biphrang ma char bwkang rwphaio. Naidi. Aswk khe bachwi hwnkhe da ano pregnant phukni simi ano naimon, ma bo chan muchung jorani naiwi tak jorani pura chwraino bo aswk khe naiya. Naidi ko, ri rwphaikha. Tabuk wngkhai naidi bupha bwsa borok muruwi bam chwrai tongo. Ang khai bwswiyasni ang video twisai rwkha, ano thunai hai wngchai tong, mane phone thwngnai hai wngchai tong. Haipha ang bono se twisai tongo. Muru kwtwi bo naising tongo bini. Naising tongo bo bini bamjaknai jat order khaimon. Dwk sokha chini chwrai jepho achaiya abini horo khai himbo rwkha no je sokphaiya ta no sokphaiwi. Aiphu wngkha aswk khe chwng ang bo baman rwngja, bo baman rwngja, bam chwrai rwngja wngsowi bo dukhu nangjakha. Akhai net o search khaiwi online kwtwi bo ma jani baby carry khaijaknai jat rok order khaiwi ramon abo se tak phano sokphaijago. Hwnkhe bo naisingwi tongo abono. Hwnkhe sobo sokphai naikha, hwnkhe nong nai tongdi ta, aswk khe naidi. Ang ba rest rok kisa khaigrana hinwi tabuk. Kobo khai chini sir tai madam borok chini chwraino rwi rwphaio kha, naidi onek kam nangmon useful, hwnkhe hambai chini sir tai madam no. Hello everyone, ang news sokphaiya je chini Bablung se porikha pass wngkha first division. Khusi wngjak ayang waisa, ayang waisa call khai tong tei tong. Tungmano bo call khai sawi tong. Tungmano khe ang hai call khai sangkha. Fail wngkha hinwi je uanajak kha. Sikti sikti prank khai kha ta. Hwnkhe tai waisa bono call khai swng hwnwi ta khai samani khusi nangjak. Hwnkhe first division wngkha. Kaham result phaikha. Am nwng tak sano naising tong. Ha? Sano naising tong papa sadi. Mano bo? Sano bo naisingwi tong tak nwng. What word install khlaina ang. Hwnna nangkha, tikiru, sitwi phainai wngkha bo kai. Tukuwi yang bo, hu, ko tukuwi thui to ako. Mwkhang khai suchak jap tong tukuru wng bo naile. Mwkhang khai suriya khai tukuru ako. Ayang khai khaksa khai tukuchaknai khaksa khai mwkhang sur, mwkhang khai suru nangja pha. Ta kobono fitting khe bai phai tongo. Hwnkhe nokno fitting khe pai phunu ana, bahai bo wngno samanja. Nokno phunu ana. Dam, dam, biyang thangkha. Tigro. Kono chini mandi rok tonman sinai ta. तो आज हम लोग लाए हैं मम्मा के लिए बेबी खिचड़ी। कहाँ से लाए हैं ये? फर्स्ट क्राई से। यो। Pink color de. Pink color. देखो, this is the two in one hopper. Kobini bai se bwswk le chakha ba. Feeding pillow. Two use of product for price of one. Price kaisa bai duita samung use khai. Price bo sadi. Hai kobo including delivery charges kobo express bis rok tei kubun kwthwi rok phaiya direct kobo wngkha khai Hopa naidi Hopa ni website o nogwi mannai Hopa website wngkha khai direct borok DTDC kwthwi oro wngkha khai kobo 1700 something rok wngkha. Aswk khe ma tongkha. 1700. Tak khai bo ba mansinai. Ya khai ba manungja. Jak si pore kwrwi chai tongo. Ang mang mara. Comfortable feeling ya. Naikra na tini nai. अब ये देखो, ये हो गया। Oh, abo bel bo tongo na. Bel bo tongo, tei kuno current so ano ma. Perfect. Kok chot kuni ade. Biyang bokhorok ngani abo. Ayang. Ayang bokhorok. Jakong koyang. Baita. Okay. Tor mane ja. Wow. Yang bo sok thik khai rwpai kha. Abo je yang saka kunu sari fitting khai chakha hwnkhe ba. Ta abono tora taisa matrang nai ta, naidi. Sok paikha. Ai, bam thok sini, khatir thok sini kata. Khatir ni tuan cinta. Khus. Bade bam thokha tai. Ha? Comfortable wngkha. Comfortable wngkha, bam thokha. Naidi. Bama rwngjarokni bai khe kobon thik, ekdom perfect. Bisingma rok thik khe to, ta hwnkhe jat twi khe hwnkhe to. Ma bo hwna. A tei hwnkhe to kepek wngkha. Abo ta pa twi nai mokol chwngkha. Bini ayang ni bwswi masa mokol nai amo chwngjak. Mama ni mokol chwngjak ka tini ra. Hai khai de mama, hai. Mokol chwngsok kha. Channel no hai khai de. Mama. Bro ba. Hospital o bini stage nukjak ra ko buko. Adi ani irok bwtwng khai bo obosta khai ma ton. Ko be. Kobono tabuk ro da paikhe rankha, finally. Tabuk wngkha ani irok thik mote wngsinai naidi. Trori, trori, luggage so se ma ton paisiyo. Tabuk se pura santi hangma phe khe hotmana. Manbai bwngkhai kobo haske tongna jaga kwrwini bai nok rok onek digis, idis hwnna nangya de ba. Mane nok rok onek me. Tabuk wngkha hwnkhe clean wngwi thangsinai, mane bina bina khai tonman sinai ta, hwnkhe aboni bai han, hwnkhe yang hwnkhe kisa almari rok ani mane agini kwdwk kwdwk kwcham wngwi thangpaikha ko, hwnkhe amo bai hamliya ba tonnan jaga kwrwi wngwi thangkha, hwnkhe je tongo a jaga irok to bangnai, Hwnkhe ayang chini ayang rok tiya hwnkhe to ayang bo irok tongai tongo. Akhai phano je kam nang sok wngkha yang mang wngpaikha ani. Hwnkhe ambai kwtal rwima rakha. Guys, ani pregnancy tongphuo pura ma bono ani to, koi tarik hwno abo 22 tarik, 22 tarik o kobo ang paimani do. Vishal market o jotoni kotor bachai kosto wngo. Hwnkhe kanchri kotor nang khe kanchri rok ojon jangwi thang paijak de ba, hwnkhe akhai ang onek kotor nai pai bwkha ta. Bwswk size bo nokno phunukano. Bo se sarsa tongkhai delivery wngwi thangkha. Uanama singsa kwtalma kanjako. Abo ton di aro, aro ton kadi. Ateni ba ateni abo ton pai kadi. Akhai wngjo. Je nwng manthani ton di kaisa, aswk khai tak khai torwi thang pai sinai ta, oversize wng sinai ta. Konai di. Konai di kobo bo. Pura kotor kotor twi hai ma. Ani kurti. Ko, kobo kaisa. Ka.